Pour terminer en douceur cette difficile année 2020, Courrier International vous propose de parler d'amour. Son langage est-il universel ? Il existe en tout cas une infinité de mots et expressions autour du globe pour dire cette drôle de maladie. En soninké, langue parlée au Mali, au Sénégal et dans plusieurs autres pays d'Afrique de l'Ouest, l'amour est localisé dans le cœur, comme dans la langue française. On pourra donc appeler l'être aimé Nkrana. Mais dans les cultures arabo-persanes, c'est dans un autre organe vital que l'amour se loge, le foie. En farsi, langue majoritaire en Iran, on appelle souvent sa moitié Jigara. Et pour déclarer sa flamme, on emploie l'expression Jigarato bokhora. En coréen, les surnoms amoureux les plus usités sont Jageya. Ce mot signifie mon mien, ma mienne. Et celui-ci, ma chérie ou mon chéri. Yobo. Il est plutôt utilisé par les couples mariés. Enfin, le dernier, Oppa, signifie grand frère, mais il sert aussi pour le petit copain. C'est d'ailleurs le mot qu'on entend dans la chanson de K-pop mondialement célèbre Gangnam Style. En italien, l'être aimé peut être appelé Cuore mio, mais aussi cucciolo, ou encore piccioncino. En Sicile, les particularités régionales empruntent au vocabulaire culinaire. Votre amoureux pourrait vous appeler Curineggio, soit cœur de laitue, ou même polpettina, qui signifie ma petite boulette de viande. En suédois, l'un des sobriquets affectueux les plus courants est älskling. Ce mot signifie petit amour et correspond au darling britannique. Mais il y a aussi gubbe et gumma, c'est-à-dire mon vieux et ma vieille. Ces surnoms peuvent d'ailleurs être utilisés de manière péjorative. Tout est dans le ton de la voix. En turc, il existe toutes sortes de surnoms très imagés. Les amoureux peuvent s'appeler balım, soit mon miel, böceğim, c'est-à-dire mon insecte, ou encore gözüm, soit mon œil. En allemand, on peut s'appeler Schätzchen, littéralement mon petit trésor, mais aussi Liebling, soit mon ou ma bien-aimée, ou encore Zuckerschnute, c'est-à-dire mon bec sucré. En ukrainien, coccinelle ou Sonechka, est un sobriquet amoureux, à ne pas confondre avec Sonechko, qui signifie petit soleil. D'autres animaux sont aussi à l'honneur. Les amoureux peuvent s'appeler Zayunia, c'est-à-dire petit lapin, ou encore Lastivka, qui signifie hirondelle. En Argentine, on peut se donner du Cucuruchito mio, qui signifie mon petit cornet de glace. Et au Mexique, il est courant de s'appeler mi cielo, en japonais, dans le couple, la femme peut appeler son mari Anata, qui signifie vous, et le mari, lui, dire Kimi, c'est-à-dire tu à sa femme. Ces deux pronoms personnels sont donc à employer avec la plus grande prudence, car selon le ton utilisé et le contexte, ils peuvent aussi signifier chéri. De la même manière, Kareshi, qui signifie il, et kanojo, c'est-à-dire elle, sont utilisés pour petit ami. Récemment, les jeunes japonais ont tendance à utiliser karepi, un terme plus kawaii que kareshi.